Waalaikumsalam. Bu. Tumben, Mak. Pulangnya cepet. Iya, ibunya Tommy, barangnya udah habis nih. Ngapain di pasar lama-lama. Ibunya Tommy, kenapa? Ke rumahnya lah. Sabar ya, Poi. Kita turut berduka cita. Iya, Poy. Manusia mah kalau nggak diuji, nggak bakal naik kelas, Poy. Los dada aja. Sabar. Bocah ngapain? Udah tua masih aja malas sholat lah, bocah ngapain? Setelah gua amatin, di pasar cuma ada si Kampleng sama si Katro. Jalan termudah buat kita buat kuasain pasar, bikin mereka tidak akur satu sama lain. Siap, Bos. Iya. Kalian ngerti kan? Apa yang harus kalian lakukan? Bos, ngerti apaan sih? Aduh. Sini, sini, sini. Sini gue bilangin. Iya. Di pasar kan cuma ada si Katro sama si Kampleng. Iya. Lu bikin mereka tidak akur. Oh. Lu ngerti tak? Enggak. Sini, gue bilangin lagi. Lebih dekat lagi. Di pasar kan cuma ada si Kampleng sama si Katro. Lu berdua bikin mereka bertengkar. Tidak akur satu sama lain. Ngerti kan? Iya. Ngerti, Bos. Ya, demen itu. Bagus. Kenapa nggak bilang dari tadi? Maksudnya begitu. Dikit lagi gua. Iya. Lu rapi amat, Poy. Mau kemana lu? Gua mau ke rumah Wianti. Hah? Serius lu mau ke sono? Emang apa? Nggak boleh? Ya boleh aja sih, Poi. Tapi lu jangan bikin ribut. Siapa juga yang mau bikin ribut? Terus lu mau ngapain ke sana? Hah? Saya dukung. Gua juga dukung, Poi. Lu dukung aja lu. Gimana caranya? Kalau ketahuan Ustadz Jainal bisa berabe. Kita kan lagi dihukum. Jangan sampai ketahuan. Maksudnya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu. Tumben, Mak. Pulangnya cepet. Iya, ibunya Tommy, barangnya udah habis nih. Ngapain di pasar lama-lama. Ibunya Tommy, kenapa? Ke rumahnya lagi pulang nih. Ada masalah di toko, Mak. Ada pelanggan yang barangnya ketuker. Waduh. Ketuker apa salah kirim? Ya salah kirim, Mak. Jadi bagaimana tuh? Ini saya lagi cek Nina, barang pelanggan mana yang ketuker itu, Mak. Oh ya mudah-mudahan ya cepat ketemu. Iya, Mak. Katro! Katro! Katro, Ale di mana nih? Aduh. Katro, Ale mau dimarahin sama mama kah? Saatnya patroli, Katro. Katro. Orang yang beruntung itu adalah orang yang selalu ingat akan kematian dan hari kiamat. Aduh mama, aduh beta mau lari kaki kanan rasa berat. Begitu ketemu sama Om Kiamat beta kaki kanan, kenapa cuma bagara? Aduh mama. Golongan yang manakah Anda? Yang beruntung atau yang tidak beruntung? Aduh masalah beruntung dan tidak beruntung. Yang penting beta mau lari nih, beta lari dulu untuk Om Kiamat. Siapapun Anda, aduh, kaki kanan nih. Apapun jabatan Anda, aduh jabatan lagi. Anda pasti akan mati. Aduh, bertobat. Aduh, bertobatlah. Aduh. Aduh, bertobatlah. Kiamat semakin dekat. Kiamat, kiamat. Aduh, Mama. Kiamat sudah dekat. Aduh, Mama. Kiamat sudah dekat. Aduh, Mama. Aduh. Bertobatlah. Aduh, kiamat. Bertobatlah. Kiamat, kiamat. Kiamat. Jangan om kiamat. Om kiamat, beta pung kaki om kiamat. Om kiamat, om kiamat, om kiamat. Aduh. Aduh. Ternyata beta mimpi. Aduh, om kiamat, om kiamat. Kenapa selalu ada di beta pun dalam mimpi om kiamat? Aduh. Di hidup nyata om kiamat ada. Di dalam beta mimpi om kiamat juga ada. Aduh. Mak, Kempleng di mana, Mak? Tumben nanya si Kampleng. Boleh saya minta tolong nggak, Mak? Iya. Tolong teleponin Kempleng, suruh ambil barang ke toko. Oh gitu. Bentar. Phone kita di mana nih Om dia? Halo Mama ya. Assalamualaikum. Halo Mama. Lu di mana, Pleng? Di pasar Mama. Nah, pas banget tuh. Pas apa nih? Pas kalau lu di pasar, lu ambilin barang di tokonya ibunya Tommy. Sama Nina lu minta ya. Ambil barang? Ini, Mama Tommy mau minta tolong lu lagi. Katanya barang yang kemarin ketuker salah kirim tuh. Maksud Mama di rumah Bu Kokom? Hah? Ntar gue tanya dulu. Bu, yang rumah Bu Kokom katanya? Iya, bener Mak. Iya bener, Pleng. Aduh, kenapa rumah Bu Kokom lagi, Mama? Aduh, kenapa tidak tempat lain aja? Aduh. Lu jangan begitu, nape sih? Pakai nawar lagi. Lu bantuin ibunya Tommy. Pokoknya lu ambil barangnya di tokonya ibunya Tommy. Ya, minta sama Nina. Jangan lu gangguin Nina. Oh, tidak. Sayang Mama. Dah, Mama. Assalamualaikum. Salam. Makasih ya, Mak. Iya. A, ba, ta, a, ba, sa. Aduh, siapa sih yang manggil gua? Orang kagak ada lagi. Ah, layan orang aja, gua ngaji lagi ah. A, ba, ta. Duh, ini apaan ya? Aduh, bingung gua. A, ba, sa. Hei, Katro. Eh, ngapain lu sini mau minta gua gibeng lo? Hah? Weh. Tenang dulu, sabar. Ini ada berita bagus buat lo. Berita bagus gitu. Nggak percaya gua, nggak percaya gua. Mending gua ngaji lagi. Ya udah, kalau nggak percaya, gua pulang. Iya, tak. Berita apaan? Lu penasaran kan? Lu dengerin nih ya. Lu tahu kan yang namanya Nina rambut panjang yang kerja di toko kosmetik? Ah, toko kosmetik Mame Tommy. Lu tahu? Dia itu suka sekali sama lu. Dia nggak suka sama si Kampleng. Gua? Iya. Ah, nggak percaya gua. Nggak. Kalau lu nggak percaya, lu pergi ke tokonya si Nina. Lu udah ditunggu ke sono. Ini kesempatan baik buat lu untuk rebutin si Nina dari si Kampleng. Tapi kalau lu ngibulin gua lu ya. Gua gibeng lu. Tenang. Kalau lu mau gibeng, no gibleng no si Kampleng. Oh, enak aja sekali-sekali. Temen gue itu. Dengerin, temen si temen. Tapi kalau untuk ngerebut seorang wanita, sah, itu lawan lu. Hah? Pinter juga. Iya dong. Ah, yaudah, lu harus semangat ya. Siap. Semangat. Semangat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gua lanjutin ngaji lagi. Jaket gua bawa kemana lu? Wah. Bawa gua, sorry. Ternyata si Nina selama ini suka sama gue. Berarti sia-sia dong si Kampleng ngedeketin si Nina. Ah, gua out aja. Gua pergi aja sini. Si Nina nyamperin. Nina. Nin. Nina cari si Katro ya? Enggak. Orang. Jadi gibong tuh orang. Hah, yaudah. Sini Katro bantuin. Kasihan, cewek jangan bawa yang berat-berat. Iya udah. Makasih ya. Ya. Terus ini mau dibawa kemana? Mau aku kasihin ke Kampleng Oh. buat dikirim ke pelanggan. Oh gitu. Ini udah lengkap tuh. Alamatnya situ ya? Rias. Aduh, mama Om Kiamat lagi. Pleng. Aduh, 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 aduh. Kumis, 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 pintar ya. Hah? Ngapain Ali ke sini? Hah? Hah? Ali pergi.